rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ingat au subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Iya nya alai aku datai baru ka sekali tu deka merindang kita bala mayuh ba YouTube kitai tu pengingat tuai cherita Empari Tempan Besi lalu ka sekali tu aku ka nampung cherita Empari tu berengkah ari tusun ke 96. Nyadi dulu agi ari tu ba tusun 95 dia cherita tu dilengka ka ba senentang tudah mega ke nyu bebelat ketegal iya ke deka nikal laban nyu tegepang ati tekenyit ne meda pala tiga igi ke disalai enda jauh ari tengah laman langkau umai kunchit kemali nya tadi. Nyadi ku ati mega, pala nya disalai munsuh ku iya. Nya kebuah iya nyeka ngerari kediri. Enggai ke orang ke nyalai pala nya tadi nyau tepeda ke iya. Iya ke rari nya tadi enda ga ngelengka ke ema iya terlalu ditaban ke iya. Tanah nya dia rinjan ke baruh kin iya nya tadi naban ke selabit buah rian nya penuh nya. Nya alai. Udah nya tadi ku jerita nya umas iya utai ke detat ke tudah mega tu tadi lebuh iya ke nyau bebaring. Pala iya nya nyau mensul udah ke tepangka ba bandir mengeris tisi jalai penai nya tadi. Ok kira umas iya pengelama udah nya dia mega pen nyau mega ngasai kediri nya tadi enda tentu pedis agi mega tudah tuai. Meda baka nya. Dia sida tiga lalu berunding deka mulai kediri ke rumah panjai. Rangau lalu nurun ke baruh ngagai tengah laman kin laban ka meda sekali ke pala tiga igi ke disalai nya tadi udah rangkai ka tauka bekeni ngambi ka nya nyamai dibai pulai pia ne tadi. Oh nyadi diatu kitai nampung cherita nya kujung agi ne. Datai aba alai ka nyalai pala nya tadi dia Ranggau meda pala nya. Nyau deka rangkai peda iya nyudah ra rangkai bulu. Udah nya dia Ranggau lalu mansang ngagai endur aya iya ke bebaring terap tetingkap nya tadi neh naban ka buah isu dalam selabit iya. Datai dian dia iya lalu ngambi selabit mega iya ke agi garing semak jalai pendai nya. Di nya iya perlu ngumpul buah isu iya ke agi betegaring sebelah nya dia ka bisi ke mengempat lima igi enda temu iya laban ke nyau tepelanting ke bukai debai iya ke terap tetingkap nya tadi. Udah nya dia Ranggau pelalu ngema selabit buah isu nya tadi lalu dibai iya pulai ke langkau. Nadai aya uhh bisi enda buah isu nya. Bisi nya temu bisi nya enda kedua nya. Puas ga aku merening-merening angkat nyut pelanting ke bukai. Ku enggai kiruh agi ka begiga ke nya. Pia ku tudah Ranggau. Madah kaya iya maga nya tadi. Eh. Kapa nyigat kiruh agi deh ngiga iya ke pelanting ke bukai nya. Nya umas meh nya degi dikena sida ibu deh nya mantup ke tengok sida iya pia ku tudah maga ke bejaku baru. Kapa mengan ngenjadi ke nya iya lagi meh kitai meda engkami iya ke ba Pulau Rusa semak rumah din. Pelaba aku. Engka bisi meh nya labuh ti sida iya nya bedau bisi mulung nya pagi tadi pia ku Empari bejaku. Sida pan si bisi ga pulau isu, isu nya pun bebuah ga enda jauh ari rumah ga. Udah nya dia sida tiga perlu ka mupuk mulai kediri. Nyadi maga semina dasuh seduai iya nya tadi bejalai gegendai nadai mai utai. Selabit buai isu iya lalu dema empari lalu Ranggau tadi ngema antu pala. Iya ke ulih iya ngena selabit iya ke ba langkau umai sida iya dia. Aaa bejalai meh sida tiga tadi ngejang ke langkau umai nya enda berasai alai sida perlu datai ba damun Pulau Rusa Kunchit Kemali nya. Nyadi ba pulau nya bisi dua pun isu iya ke benung bebuah lebat amat sereta udah mega labuh serebak enggau enggi maga iya ke nyin tadi. Nya alai sida tiga perlu limpang ngagai pulau nya. Bedau datai ba pulau sepi kenu bau buah isu pei enda nemu agi weh nyu ngaba nempuh bepusin ba idung sida dia. Datai ba pun isu nya peda amat mayuh ga buah isu. Laban kena dipulung kunchit kemali pagi nya dah bedau kai enda nya engkai iya bedau kini. Au sida tiga perlu berengkah ngiga buah iya ke bepesai agi iya ke manah agi da bai pulai. Tak ada diisi empari ngagai selabit aya iya maga nya tadi. Peda ke selabit nya nyemerekah. Au enggai nyadi ditambit agi pak mayuh buah isu ke ditambit iya dia. Nya, umas tu aya ita agi ka nya. Ngambi kitu baru ke kai baka ke jauh tu dah. Pia ku Empari madah ka aya iya mega. Apu umas nya dum umas ukai enda mayuh agi meh nya. Pia ku mega. Iya empu nya sedanah berunding ka mayuh buah rian ke ditepu Empari ba selabit iya nya tadi. Nyadi sebedau tiga sida tiga mupuk dia Empari lalu bejaku baru enggau Ranggau. Aaa deh unggal anang nyereta kenu aya deh. Nuan ngenudi kediri laban utai ke dibai deh nya deh enda sebaka enggau enggi kenuai. Kira nyudah semak rumah lagi deh nya lalu ninggal kediri kenui aya tu niki dulu. Udah nya kira iya meh umbas penyauh nuan remanjung mangka ke rumah. Nya meh tanda kitai anak lelaki bulih utai pulai ngayau. Pia ku Empari madah ke Ranggau. Ranggau enda munyi laban ga sigi endang enda kala nyakal penemu ipar iya Empari nya iya munyi ku kitai ngelama tu dah. Empari lalu bejaku baru enggau aya iya mega. Nyadi. Tua lagi aya beketu tua. Tua madah kediri enda nemu penunga unggal enggau. Aku ke begulai enggau dik laban ne nyau betemu enggau nuan lebuh nuan ke mulai kediri mulung buah isu tu. Pia ku Empari aaa au dom pia meh dom. Pia ku tudah mega nyaut aaa Empari nya tadi. Udah nya sida tiga iya pa lalu mupuk. Kira nyau da peda penai dia deh Ranggau tu tadi lalu ningal kediri dulu iya. Empari seduai mega lalu majak ka pejalai seduai iya nuju rumah. Aaa nyau ngenang nya tadi dah Empari seduai mega nya pen. Lalu niki ke rumah seduai iya. Au nya meh empari ku jerita ke ngema buah isu ne tadi nyunda da peda tubuh ti ari belakang. Empa pemesai selabit maga nya ke dibuka iya. Nyu senat tangga da tengah iya laban ka tekul lalau ari sepiak-sepiak tadi. Au nya meh orang ke dalam rumah ne nyau begau meh kenu orang nya tadi. Meda iya ke ngema utai nadai enda ngemesai-mesai nya nyenguk ba pala tangga dia. Nyu kelama baru sida iya nya ngelala nyetak empari enggau aya iya maga dinya. Terubah endang ngelala sida iya. Au jengau-jengau ari nyin jauh merening nama enda enda sapa enda orang nya pia meh ko runding nya tadi. Nama deh begau lalu gaga meh orang meda utai ke dibai seduai nya tadi. Selabit buah isu nya tadi lalu dengkah ke empari ba ruai aya iya mega. Mayuh ku jerita weh. Ka bisi ke beratus igi buah isu nya tadi. Nya meh semua orang ke bisi dia lebuh nya te sama nukup diri empu magang ampit buah isu ba ruai mega nya tadi. Udah nya empari lalu mulai kediri ngagai ruai iya empu. Datai iya ba ruai sida, dia iya nya tadi lalu besatup enggau Nasi pansut ari bilik. Nasi nadai meda laki iya ayan, nya alai iya lalu nanya Empari. Ni ni rangau dika? Pia ku Nasi. Nai, beda datai iya pia. Kumbai ku udah datai adi. Kenuai iya nyuna begulai enggau pangan diri. Udah ka beserara bala engku umai kitai din. Pia ku Empari nyaut Nasi bini Ranggau nya tadi. Mua Ranggau lu bebali udah nya dah. Ninga Empari tu madah kediri enda nemu kini ka penunga laki iya. Iya lepas seduai enda begulai pendiau di ka. Iya nuan ke mai iya bejalai. Pia ku tudah Nasi ka. Iya anyu berepai endar tusah ati. Iya ke mai aku beserara deh ukai aku ka nyerara diri ari iya. Ninga iya mai beserara ka ga aku. Pia ku tudah empari nyau dipar iya. Udah nya kunchit kemali lemai enggau indai iya pan nyu sampal tama ke dalam bilik. Laban meda ranggau tu nadai sama pulai begulai enggau empari. Empari sigi madah kediri enda begulai enggau ranggau kenyau ari sehari kemari. Ninga Empari tu madah kediri nya enda nemu penunga ipar iya, dia deh sida sebilik tadi nama deh tusah ati meh sida iya, tusah ati enda endar sida nya tadi. Dini alai nuan betemu enggau aya dimaga nyenda dom? Pia ku entua indu iya nanya Empari. Eeh pagi tadi aku nganti unggal ranggau ba langkau umai kitai din deh. Semaya kenuai iya beranti dia, ku jaku. Peda aku, lebuh ke nganti tadi datai aya mega. Ngema buah isu datai ari temuda iya seberai enggi kitai nya dah. Aku lalu mai iya nganti enda lama. Enti kenuai nya datai ke tengah hari nadai ga iya nya datai. Tang Unggal Ranggau bisi ninggalka jaku pagi kemari. Nyadi ku iya enti iya nadai datai dalam kandang ke tengah hari dia iya nya ngasuh ku mupuk laban ne nyangka iya pulai nengah jalai bukai ke rumah kitai. Pia ku jaku iya tinggal ke ba aku. Nya kebuah ku nuai iya mega lalu mupuk ga ninga jaku iya udah munyi nya madah ka aku. Pia da ku Empari madah ke sida sebilik. Nasi bini Ranggau nyu dedui nya ba. Meda laki iya lalu bedau datai. Enda lama udah nya, peda lalu tama ga jawai seduai uyu. Apai seduai indai Ranggau empu tadi lalu nanya ka penunga anak seduai iya ga. Baka nya ga saut Empari munyi ke udah dipadah ke iya ngagai bala iya empu tadi. Kada ne mati meh kini. Anak aku nya isan. Pia ke tudah jawai wai nyu nyabak. Nyu ukai sesirut agi ti nyu nyabak iya nunga isan iya pereni tadi indai lemai. Uyu enda memunyi lemai lalu ngaum tudah nasi ke nyabak ga. Nyadi benung sida ke agi bekedegi ba bilik nya tadi. Dia deh sida tak ninga orang ke beruai tak lalu begau neh. Siku dua lalu tama ngagai bilik kuchit kemali. Sida iya madah ke bisi ninga nyawa orang manjung semak tengah laman dia. Ninga nya dia kuchit kemali perlu pansut ke ruai. Nya meh sida ke indu indu tadi agi bedau mengkang dalam bilik empari mega lalu pansut nitih ke entua iya enggau aya iya uyu. Bala sida ke begau ninga panjung orang nya tadi pen lalu ngandak ngagai pala tangga kiye. Datai sida iya din peda sida tak ranggau dia ke manjung nya tadi wai ngema selabit. Meda nya tak anak iya ke manjung tadi dia duyu lalu nyapa ari pala tangga deka nemu nama utai ke bangat dipanjung ke ranggau nya baruh hari iya. Pia ku iya nya tadi laban meda nemu utai deh tudah uyu tu. Ni ni nasi asu sedia iya datas dia nyambut utai ke dema aku tu. Pia ku Ranggau ai. Apu nama utai ke dabai di dom? Nama dik? Bisi bulih mudan deh pia. Pia ku entua iya kunchit kemali weh. Bisi apai tang enda mayuh. Pia ku saut Ranggau. ari tanah. Ninga saut ranggau nya tadi dia Rekucit kemali lalu ngasuh orang ke dia belanda nikal ngagai bilik iya kin madah ke nasi enggau sida sebilik sedia nyambut antu pala ke ulih ranggau. Empari seduai aya iya mega ke sama bisi bediri dia sama tuchum seduai iya. Nya pengawa seduai iya ngasuh ranggau nya ke nya deh. Tang sama bela enda memunyi. Datai ba bilik Kunchit kemali, sida ka bepadah pa lalu ngasuh nasi sedia nyambut antu pala iya ke ulih laki iya. Anak aku bulih antu pala, pia ku tudah Jawai. Naka meh pengaga tudah Jawai weh. Udah nya, lalu pia ga tudah nasi ke nyabak tusah ati tadi pen tunyu gaga nyu badu mega tudah tuai nyu murir ai mata iya ninga laki iya pulai bulih pala munsuh. Au sida iya pen lalu nyendia ke utai dikena nyambut antu pala nya tadi. Nasi perlu nganta ngena ngepan Iban mega tudah tuai udah nya. Udah tembu begari nya iya perlu enggau semua rengka ke dikena nyambut antu pala udah sedia magang sida perlu mansang ngagai pala tangga sereta lalu nurun ngagai tengah laman ke baruh kin. Nyadi uyu tu nya ukai orang ke jugau ku cherita deh. Iya naka iya temegah gaga. Gaga endar ati iya meda anak iya tak bulih pala tiga igi. Nya alai tadi sereta iya nemu utai ke dibai anak iya tak pala munsuh, dia dia lalu belanda nurun ke tanah sereta lalu nangkap babi belang sida iya. Lalu udah nya lalu dipelintang ke iya ba kaki tangga. Nya alai sebedau sida mai antu pala nya niki dia ranggau lalu dasuh sida iya munuh babi nya dulu ba kaki tangga dia tadi. Peda kenu darah babi pu nyau mengkeching pansut udah ke dibanchak iya ngena sangkuh tadi. Au maya nya empari pan bisi mega dia tang iya enda memunyi. Seduai iya rangau sigi selalu tuchum-tuchum beperening pangan diri laban pengawa nya undang endang utai diatur seduai iya bansa nya aja deh. Sida serumah bukai lebih agi. Sida sebilik dini deh nemu pengawa nya dikereja seduai baka nya. Au tudah mega pen nemu mega pasal pengawa nya tang iya mega sama enda memunyi laban ne sigi udah dipadahka seduai nya dulu enda ngasuh nyebut ke mayuh macham. Au babi udah mati sida perlu niki antu pala pan lalu ditaku sida nengah ruai udah nya. Nasit ga semua sida kunchit kali nama nya kemali serumah weh sama bela sampal magang bisi derumah maya nya. Au nama deh nyau rami meh sida sebuat udah nya. Lemai nya dia dikunchit kemali lalu mai sida serumah iya baum. Nyadi lebuh ke baum nya tadi kunchit kemali lalu mai sida iya niri ke gawai enchabuh arung. Iya nya gawai dikena nyambut antu pala. Ke ulih menantu iya ranggau nya tadi. Nya alai sida serumah sama bela setuju magang enggau penemu kunchit kemali nya tadi. Gawai enchabuh arung tu nya ukai nya ngala peringkat gawai ke besai bendar ba pengarap kitai Iban. Iya semina dikereja kena ngintu lalu nyambut antu pala ke ulih orang ngayau menya. Pala kuliah nya tadi lalu di iringka sereta di nama nya disalai ba atas bedilang ba ruai orang ke bulih pala nya. Nyadi pala jaban iya kulih ranggau menya lalu dikelai iya nya ngena ringka selung enggai ke iya saru enggau pala munsuh bukai. Lebuh ke gawai enchabuh arung tu, Kunchit kemali semina ngangau kedua buah rumah Iban aja ke semak dia tadi datai ngagai pengawa iya. Iya mega semina datur dua hari semalam aja. Lebuh ke begawai tadi dia rangau lalu bejaku ngagai sida serumah meri terima kasih meh ngagai ipar iya empari iya ke udah nunjuk ke iya. Jalai sereta enggau apai iya Bungai Nuing ke udah mai seduai iya empari ngenatai kediri ngagai menua munsuh. Ti enda ketegal peransang. Unggal aku Empari. Enda aku ulih ngereja utai tu. Tang ketegal iya, aku diatu nyau bisi pengering lalu asai ke bisi tuju ba pengidup nyadi anak lelaki ke tau dikarapka kita. Pia ke tudah Ranggau ku jaku ai. Orang penyuh betempap jari ka ninga jaku Ranggau nya tadi. Au udah ninga jaku nya tadi, nya baru sida iya nyau nemu pengawa seduai Empari ke lesap nadai dipeda dua hari ke udah endang sigi te ngiga pala seduai iya. Uhh. Nama da pemadu pengaga mati kunchit kemali wai meda diri nya nyu bulih menantu iya ke berani lalu udah mega bisi dengah. Pia ga uyu enggau sida sebilik sama mega naka iya pengaga ati uhh meda rangau tu nyau nyadi mensia iya ke menyana sereta dibasa. Ti suba rangau nya meh selalu danu sida iya sebilik kumbai sida iya bujang manchal ingat kita lebih agi lebuh maya begulai enggau aki selumbung suba ne laban iya ke selalu beduan sereta ngelese ke siku nya. Nyadi lengka ka kitai au pengawa sida ke begawai nya tadi laban iya sigi enda lama dikereja. Tiga hari udah lepas gawai enchabuh arung nya dia di Bujang Renggan pan lalu bejaku enggau isan iya Kunchit Kemali. Iya nya nyau madah kediri nyau deka mai empari seduai bini iya Lemai iya tadi pulai ngagai menua sida iya laban nya udah chukup lama meh ninggalka menua sida iya din. Au orang ke da menua tentu mega nyau irau ati pia ku iya nya tadi. Laban ne lama meda sida nadai pulai ngiga empari tu suba. Nyadi sida ke berandau nya tadi agi da bilik bedau deka ngenatai ke berita nya ngagai orang bukai. Ninga jaku isan iya Bujang Renggan nya tadi dia tudah perni indai lemai lalu nyabak tudah tuai kunchit kemali enda ga munyi tang gamal iya pen tusah ga. Rangau seduai bini iya pen sama mega nyau temati kutu enda nemu mansut jaku agi. Baka kami serumah tu isan. Ukai sengaja ngerarika kita ninggalka kita kami menyanak tu enda pia, ku iya. Sigi udah semaya jaku kitai suba nya isan. Kami sebuat enda tau enda mupuk ti pengawa tu udah tembu deka kereja. Nya alai asai peda ku baka ku udah tembu magang utai ke patut dikereja dom pari ditinggal ke iya ba rumah enggau menua di ditu. Orang ke patut niti nali pengawa iya udah ga bisi ba bilik kita tu. Nya alai ba senentang pemuang sigi amat puang meh kita ditinggalka endo lemai. Tang utai tu ga udah diatur Petara ngagai kitai baka tu deh san. Ti enda ketegal ari asuh antu anak tua sigi enda betemu enda jadi enggau pangan diri. Tang antu ke ngatur seduai iya begulai sejalai endang bisi kebuah. Kitai sama udah ninga magang lebuh Keling bejaku suba. Pengawa antu ke manah bansa tu enda ulih sakal kitai. Dudi hari kira lusa ti nasit bisi engka bisi ga anak telesak kitai datai ngabas kitai ila. Pia ku tudah Bujang Rengan bejaku malam nya. Nyau kelama dinya tadi nya baru Kunchit Kemali bejaku nimbal Bujang Renggan Isa dinya tadi. Nya amat meh nya Isan. Utai ke disebut dinya endang iya sigi isi iya sigi amat magang. Nya kebuah ke aku te enda munyi. Ati dian sigi lembau meh beserara enggau anak. Udah ga ka siku aja. Nya alai baka aku tu isan. Nyebut jaku mayuh apan nadai mentu guna isan lagi pulai kiya meh iya. Semina pinta aku dah. Amat munyi ku dik tadi, anang lalu ngelengka ke kami san. Ti nitih ka dipinta aku, anang nganti tubuh sida uchu meh datai kitu baru. Baka nuan dom, pia ga anang terlalu terus ninggal ka bilik tu. Enti asai agi dapat nemuai, anang enda nemuai ngundang kami. Nyadi nuan endo lemai aku enda ngansak nuan datai kitu baru anak laban nemu gaya tulang kita ke indu. Semina aku ngajar di nyaga diri manah-manah diri empu anang enda meruan begulai enggau bala entua, bala ipar enggau kaban belayan di menua din enggau manah-manah enggau sida iya. Pia ku tudah Kunchit kemali weh. Iya perlu ngetu enda pansut ke jaku. Laban ke nyau deka nyabak dah. Sinu ati nyebut jaku ajar nya tadi. Ukai semina Kunchit kemali aja aku pe nyau munyi ku jaku nyau damping mai mata weh. Ka labuh ninga utai tu. Nyau asai ke nyadi ba tubuh diri empu ne enda pia. Ti nyema tu nyadi ba tubuh kitai empu begenya meh kitai nih. Taja pa kitai lelaki tadi enda pabu ai mata munyi ku orang enda baka orang ke indu tang nyut kena ku utai beketu nya tadi bisi ga endur ati tua nya. Tenaka iya penyinu-nyinu penyiru-nyiru kena pangka utai ke beketu. Lemai seduai indai iya lalu beberap sama nyabak. Pia ga nasi. Sida tiga tadi nyau sama sesikuk beberap enggau pangan diri. Pari seduai Ranggau sama merening ke baruh. Nadai bejaku seleka. Nyau kelama udah nya dia Bujang Renggan lalu nyaut baru. Nemu maku ngasai ka ati nuan enggau semua kita sebilik isan. Tang ga munyi ku aku tadi utai tu enda ulih seliah ka kitai enda ulih diari ka kitai enda ulih sakal kitai. Aku besampi minta ngagai Petara ngambi ka sama ngemata ka nulung mandung lalu meri kitai jereki enggau tuah enggau limpah. Ngambi ke kitai sama lantang idup da dunya tu. Nadai utai ngachau, nadai utai ngawa, nadai utai ngeruga kitai. Pia ke bejarengan pia misan manah meh jaku deh nya. Taja pia aku enggai nembu ke randau kitai tu da bilik ditu aja laban asai ba ati ku siku. Semua kami serumah enda tau enda nemu kita tu ke deka mupuk. Ti sida enda dipadah ke ngagai ke sida enda nyamai ati lalu ngutuk aku udah tu ila. Nya alai pegila manah kitai begempuru baru deruai din. Awak ke semua kami serumah bela nemu magang berita tu. Pia ke tudah Kunchit kemali ka bejaku weh. Ninga nya Bujang Rengan perlu setuju laban nya sigi patut pia ku iya. Nya alai randau sida pasal pekara nya lemai nya malam nya deh ketu sida iya nangka nya. Aku pen ngetu ka genteran cherita kitai ba tusun ti ke 96 tu ditu. Mas nya neh enggai ka aku ga lagi nyusah sirut nyabak dinga kita. Ya kai. Cherita ke beketu denah sigi tau endar iya ngansak ati kitai ukai semina kitai nya tadi baka aku tu ukai semina aku ti ka macha tu aja nya meh laban kitai tu tadi ngasai ke utai tu endang nyadi ba kitai mega. Nya baru kitai nya tadi nemu ngasai ke pemanah cherita munyi ku orang putih we appreciate it. Au ukai semina rindu mending tang kitai mega ngasaika baka ni ku gaya pangka cherita nya ba kitai. Nya alai ngetu ditu dulu aku enggau nganti kitai ke betemu ninga ka tampung iya ba tusun ti ke 97. Enda lama da nya agi iya 1.5 ala ambis meh iya. Au cherita pengingat tuai kitai ba RRPK kitai tu. Mupuk dulu ku ka sekali tu au bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu di tusi aku ka sekali tu ari YouTube. Bisi tuna bisi selada. Laban suba pantai janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matahari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelambai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungai teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awak ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saup raja sepulang jana idup menuku saup miku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung. Ngingat.